Ceffyl Ela? Wel, Gwed e. licen i weld poni Cymraeg yn mynd o y sioe yma, felly licen i weld naill llai fydden ni'n eitha hapus yn gweld un o'r rei Cymraeg, ond yn enwedig Crympel Blue Lucy, neu, mae Brynethon Cleopatra fan hyn fyd, felly Brynethon Cleopatra, Crympel Blue Lucy, neu Abergwenni Rosie O'Neill amdani i fi. Sy'n mas o fi pini. Mae drif yn abell, mae rhaid i ti dewis un. Na. Gwaith y boi ma yw e, John Mimbryn ac engwaith i. Cedi, falle byddwn ni'n anghywir, ond na fel fydden ni'n digon i'w gweld. Ydy, mae fe wedi tynnu mlaen, 6 o'i ffefrynnau. Mae hwnna wedyn ni siwr o fod yn clirio i feddwl yn dweud bod e'n cael dod ar rhai cyffil ymlaen. Mae'n gallu nghofio am y gweddill wedyn a canolbwyntio eto ar ein. A dangos i'r dorfyd, dyma beth wi yn licio. A nawr am y gorau. Felly falle, i ni'n dod tuag at y terfyn ar beirniad John Newborough. A fi'n mynd i weid, falle fydde fe neis os fydde'r adran ec yn ei gael, fydde ni'n cael 2 adran ec yn mynd head to head yn y brif yn campwriaeth wedyn. Bys yw hwnna stori dda, bys Fydde fe'n stori dda, fydde. Ac i ni licio stori dda. Ni yn. Ar yr adeg un, fi'n dwlu watcho'r beirniad yn agos, jyst i weld a ti'n bod y Ceffyl Hela o'r Iwerddon, fe halodd e ddim lot o amser yn edrych yno fe, ond ti'n bod, falle bod hwnna'n gweud wi dim ti, ond falle dim angen. Falle bod e wedi penderfynu a nawr mae'n edrych am y gul ben campwr. Ie, a falle hefyd bod e'n chwarae gyda ni gyd. Falle, mae wyneb yn hollol neutral. Odi, mae'n rhan Fi wedi bod trial darllen e. O, mae weld yn cael amser, digon da. Odi. A mae'n gwybod, ti'n bod hon yn sioe i bawb yn dwi. Ydy mae'n gystadleuaeth, ond mae eisiau chwarae bach o'r gêm hefyd. Odi. Gobeithio bod e'n teimlo'n agos i nefoedd to. Do, wedodd e'n dod. Fel y nilyn. Craffu nawr. Nôl at y Stewart. Felly falle bod na benderfyniad wedi bod, achos fel o ti'n sôn, mi fydd na bencampwr a cil bencampwr. Mae hwn yn anodd. Mae hwn yn anodd. Pollux Moonlight Flit, fi'n credu mae wedi tynnu sylw Mr Newborough. Wi ddim quite yn siŵr. Mae'r het yn mynd bant le, mae'n mynd i fynd, Rob, le mae'n mynd i fynd. O, mae wedi penderfynu. Le chi'n meddwl? Fi'n credu Moonlight Flit, y Ceffyl tywyll yn y pellter. Wel, fi'n mynd i weid gobeithio mae'n Cymraeg yw e. Well ta fi un o'r Cymraeg. O, na, ti oedd yn iawn. Ond wedyn, y Ceffyl Rhanfryd. O, i fe. Felly... Wel, mae'r ddoi o'ch chi'n iawn. Mae na waid Cymraeg. Mae na waid Cymraeg. Mwy iawn, dyledd. Gai siwglod y lawd i Rob. O, dyma hi. Dyma hi. O! Hi sy'n ei chael i? Na, gydal arno. Is Bencampwr. Is Bencampwr. Wel, ni digon hapus yn ni. Odyn, i ni yn. Mr John Newborough. Bob parch i ti. So dyna ni. Prif Bencampwr mewn llaw. Ag yn ennill. Tocyn sioe Ceffyl y flwyddyn, achos dwi ddim yn Ceffyl Trwm a Ceffyl Gwedd. Na, a Ceffyl digon ifanc. Ie, bydd Pollux Moonlight Flit. Ceffyl rhanfryd Cymraeg. A mae rhaid cofio beth, wyt ti siŵr o gytuno, mae yna 5 adran yn llyfr Cymraeg, A, B, C, D, a'r Ceffyl rhanfryd. So mae yna Ceffyl Cymraeg yn mynd ar rhan y sioe gymdeithas. Felly ni'n hapus. Ac wrth gwrs, Karen Hill sydd yn berchen arno a pob chwarae teg iddi hi fyd ac i Jerome Hafforth yn ei dangos. Dychmygu beth sy'n mynd trwy meddwl Jerome Hafforth fyna sydd yn dangos yn gwybod bod e'n mynd i fynd. Jerome wedi bod i sioe Ceffyl y flwyddyn sawl gwaith. Mae fe'n heavyweight, Helen. Fe fydd e'n bles, fi'n siŵr. Heavyweight. Ond bydd e ddim yn jwmpo lan a lawr fel Sir Catherine Owen a'r Is Bencampwr wedi ennill. Na, Jerome yn foi ffein ac yn gwneud gwaith da. Ac yn dangos to. Os mae siŵr o fod un y ddoi trwyddo i sioe Ceffyl y flwyddyn, mae un i berchanog arall gyda fe trwyddo. Oes i'n credu un yn barod. Ie. Ond yn adran yr Ceffyl Rhanfryd, o'n i'n tu a fi oedd beth fi'n credu, o'n i'n trafod y ceffyl bach hyn a
a gweud, ti'n gwybod bod y ceffil rhanfryd gallu di wneud rhywbeth a Odi. gyda'n gyfrwy sawl adran mewn cylch dangos. Ie, galle fe, a fi'n siŵr geith e yrfa llwyrchus iawn yn y cylch, ond eto mae fe o deip gallu mynd mlaen, falle i wneud rhywbeth bach mwy sporty fel eventing neu rhywbeth, falle. Ti'n gallu gweld pa mae'r beirniad wedi dewis. Ac o'n i'n sôn Willowcroft Regal Bronze yw'r tad. Absolutely, I had a ring for wonderful animals. You know, they're all camping quite right, in their own right, and it was a very, very difficult decision. We've got two ties, Lluniau yn holl bwysig. in my opinion. Mae fe'n siarad, trial clywed beth Thank yma'n you dweud. very much for coming down from Lincolnshire all the way to the Welsh for judging for us. Much appreciated, Mr. Newborough. Thank you very, very much. Digon rhwydd o beth o'n i'n clywed fyna, yn barn ni, wedodd e, dyma'r ceffil gorau yn yr osbarth. Hynny? Y diwedd. Pwy sy'n eisiau gweud mwy? A pan oedd e'n craffu ar y diwedd, ti'n methu dychmygu be sy'n mynd trwy feddwl pan maen nhw yn beirniadu. Yr eiliadau ola yna. Ni'n neud yn siŵr o'i benderfyniad. Dyna beth yw sport gwylio beirniadu yn dyfe. Mae pawb a'i barn fel i ni tri wedi dangos, ond... Wel, chi'ch doi. Wi wedi bod ar y ffens. O ti wedi dweud, ddim byd blwyddyn hyn, wyt ti wedi fel arfer, wyt ti wedi gwneud hapus i gael yn rong. Ond... I gael yn rong, diolch. To fi'n falch iawn i'r adranna a gas Cwmpwel Blue Lucy yn Is Bengapwr yn y gystadleuaeth hyn. A fel ych chi'n gweud, rhanfryd, felly 12.5% o wad Cymraeg Ie. yn mynd i fod yn sioe ceffil y flwyddyn. O leia. O leia. O leia. Falle bod na fwy. A hwn oedd y ceffil oedd i dadau Willowcroft Regal Bronze wedi dod o'r Australia, ti'n cofio? Do. Os oedd bobl gyda ni'n gwylio, fe byrnodd y dyn hyn a march na i fagu yr anifel hyn. Wel, mae'r carne'n codi, mae curiad y galon hefyd yn cyflymu wrth i Hilux Moonlight Flit ennill y bencampwriaeth mewn llaw yma yn y sioe yn 2024. Llon gyferchedd mawr iawn i'r perchenog Karen Hill a Jerome Hafeth yn neud i waith yn wych yn dangos ac yn mynd i sioe ceffil y flwyddyn. Ydy mae'n olygfa ac yn wledd i'r llygad yn dwi. A fe'n ysgaf yn ar ei drad, yn dwi? Odi, mae fe'n ysgafn ar ei Smidwr drad. hyfryd. Odi, wir. Ac wrth gwrs fe, mewn i mlaen, mewn amser, i gael prif bencampwriaeth y maes. So bydd e rhwng y ceffil hyn a'r ceffil o dangyfrwy. A wi ffili gwaith cofio pwy oedd hwnna nawr, o dangyfrwy. O dy ffrindi, mae'n fi'n paid dechrau llefent o hwnna. Paid a dechrau llefent o. Na, fi'n oce. Fi'n oce na. Ia. O, mae pob hawl dy ti'n neud i ddangos emosiwn war y ti. Mae'n ddydd iau, fi di blino, garwch fi fod. A mae ffrind i ti, felly ti wedi buddsoddi'n emosiynol yn y Fi gystadleuaeth. wedi, a fi'n soft. A mae'n gyfle nawr i Hannah i gael sgwrs bach gyda'r enillydd. Well, Jerome Harforth, you have come all the way from Yorkshire, but I think this pony has made it worthwhile. It has made it very worthwhile. It's so lovely because it's 5 generations of the owner's breeding, and to win here, it's such a prestigious show. It's really an honour. Well, I was going to ask you, I know you're no stranger to qualifying for the Price family ticket, but does it make it different doing here at the hallowed earth at the Royal Show? At all of the big agricultural shows, the Yorkshire and the Royal Highland, it's always more special at those sort of shows. So it's the first year I've actually won it here. Been reserved before, but not won it here. So You've gone one better today. I've gone one better, that's right, yeah. Well, we wish you the best of luck at the Horse of the Year show in October. Congratulations and enjoy this moment. Thank you very much, thank you. Diolch yn fawr. Thank you.